Yuda wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Yuda wolo lɛ, eŋma koni ekɛyabɔ amale tsɔɔlɔi ni tsɛɔ amɛhe akɛ mɛi ni ehe Kristo nɔ amɛye lɛ kɔkɔ. Yɛ wolo kuku nɛɛ ni tamɔ Petro wolo ni ji enyɔ lɛ mli lɛ, niŋmalɔ lɛ wo ekanelɔi lɛ ekãa ni amɛkã he amɛwu ta, amɛkɛpele hemɔkɛyeli ni Nyɔŋmɔ etu ewo krɔŋkrɔŋbii lɛ adɛŋ kɛmiiya naanɔ lɛ he. Naa wolo lɛ mlijaramɔi. Mlibotemɔ. No yɛ klɛŋklɛŋ kuku je enyɔ. Ekɛ amale tsɔɔlɔi lɛ asubaŋ, amɛnitsɔɔmɔ kɛ amɛfɔbuu. No yɛ kuku ni ji 3 kɛyata kuku ni ji 16 nɔ. No sɛɛ, ŋaawoo kɛha hemɔkɛyeli mlihiɛmɔ. No yɛ kuku 17 kɛyata kuku 23. Ekɛ enaamuu ji jɔɔmɔ. No yɛ kuku 24 kɛyashi kuku 25. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Yuda wolo lɛ toi. Yuda, ni ji Yesu Kristo tsulɔ kɛ Yakobo nyɛmi lɛ, ŋma yaha mɛi ni atsɛ amɛ, ni Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ sumɔ amɛ, ni akɛ amɛ eto eha Yesu Kristo lɛ. Mɔbɔnalɛ kɛ hejɔlɛ kɛ suɔmɔ afa kɛya nɔ aha nyɛ. Amale tsɔɔlɔi. Suɔmɔmɛi, beni misaa mihe kɛ mɔdɛŋbɔɔ diɛŋtsɛ akɛ maŋma nyɛ yɛ wɔ fɛɛ wɔyiwalaheremɔ lɛ he sane he lɛ, mina akɛ ehe ehia akɛ maŋma ni mikɛwo nyɛ ekãa, koni nyɛpele hemɔkɛyeli ni atu awo krɔŋkrɔŋbii lɛ adɛŋ shi kome lɛ he. Ejaakɛ gbɔmɛi komɛi eju shi ebabote wɔteŋ, mɛi ni blema beebe ajɛ aŋma amɛhe sane afɔ shi aha nɛkɛ kojomɔ nɛɛ, mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei ni ŋɔɔ wɔ Nuŋtsɔ duromɔ lɛ amɛbɔɔ nyɛnyɛŋtswi, ni amɛkwaa Nyɔŋmɔ ni ji nɔyelɔ kome lɛ kɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ. Shi miitao akɛ makai nyɛ, nyɛ ni nyɛle enɛ fɛɛ momo lɛ, akɛ Nuŋtsɔ lɛ here maŋ lɛ kɛjɛ Egypt, shi no sɛɛ lɛ ekpata mɛi ni heee yeee lɛ ahiɛ. Ni ŋwɛi bɔfoi hu ni ehiɛɛɛ amɛnukpayeli lɛ mli, shi moŋ amɛshi amɛ diɛŋtsɛ amɛshihilɛhe lɛ, ekɛ naanɔ kpãi efimɔ amɛ eto duŋ kpii mli eha gbi wulu lɛ nɔ kojomɔ lɛ. Kaimɔ bɔ ni Sodom kɛ Gomora kɛ maji ni jwere amɛhe lɛ, bɔ ni amɛbɔ ajwamaŋ hu tamɔ mɛnɛɛmɛi nɛɛ nɔŋŋ, ni amɛtao ni amɛkɛ bɔfoi lɛ afee efɔŋ lɛ. Enɛ fɛɛ ka shi akɛ okadii ha mɛi fɛɛ ni naa naanɔ la mli nyɔmɔwoo lɛ. Nakai nɔŋŋ mɛi ni ju shi bote mli lɛ hu buleɔ heloo lɛ yɛ amɛlamɔi amli, ni amɛbuuu nɔyeli, ni amɛwieɔ anunyamtsɛmɛi ahe wiemɔi fɔji. Shi bɔfo nukpa Mikael lɛ, beni ekɛ abonsam yiyiɔ ni ekɛ lɛ taa naa yɛ Mose gbonyo lɛ he lɛ, ekaaa akɛ eeebu fɔ ko, shi moŋ ekɛɛ: Kã Nuŋtsɔ lɛ aaaka ohiɛ. Shi mɛnɛɛmɛi lɛ, amɛ lɛ, nii fɛɛ ni amɛleee lɛ, amɛyeɔ he osheku. Shi nii ni amɛle yɛ amɛfɔmɔ su lɛ naa tamɔ kooloi ni bɛ jwɛŋmɔ lɛ, nomɛi nɔŋŋ amɛkɛfiteɔ amɛhe. Kpoo ha amɛ, ejaakɛ amɛkɔ Kain gbɛ lɛ, ni amɛkɔ shishiumɔ amɛfɔ amɛnɔ tamɔ Bileam yɛ sɛɛnamɔ hewɔ, ni amɛhiɛ ekpata yɛ atuatsemɔ mli tamɔ Kora. Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni woɔ nyɛsuɔmɔ niyenii lɛ ahe muji, ejaakɛ amɛkɛ nyɛ yeɔ nii ni amɛsheee gbeyei, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛhe amɛlɛlɛɔ. Atatui ni nu bɛ amɛmli, ni kɔɔyɔɔ kpalaa amɛ kɛyabɔleɔ shi ji amɛ. Tsei ni yibii woo bɛ mli lɛ, amɛwooo yibii, shi amɛgboi shii enyɔ, ni afamɔ amɛ kɛ amɛshishifai. Ŋshɔkei hu ni yɔɔ hamahama, ni fɛɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛgbejianii kɛbaa ŋwɛi tamɔ afui ji amɛ. Amɛtamɔ ŋulamii dudulɔi, ni asaa duŋ kpii lɛ ato amɛ kɛmiiya naanɔ lɛ. Mɛnɛɛmɛi ahe ni Henok, ni ba yɛ yinɔ ni ji kpawo mli kɛjɛ Adam nɔ lɛ gba yɛ akɛ: Naa, Nuŋtsɔ lɛ miiba kɛ ekrɔŋkrɔŋbii akpei nyɔŋmai nyɔŋmai abɔ, ni ebaakojo mɛi fɛɛ, ni ekã mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ fɛɛ yɛ amɛnitsumɔ ni Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ bɛ mli fɛɛ, kɛ wiemɔi ni wawai fɛɛ ni eshafeelɔi Nyɔŋmɔkwalɔi ewie yɛ ehe lɛ he. Mɛnɛɛmɛi ji huhuuhu wielɔi kɛ krɔlɔi ni nɔ esaaa amɛhiɛ, ni nyiɛɔ yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔnɔi anaa, ni amɛnaabu wieɔ naafuu wiemɔi, ni amɛsumɔɔ mɛi ahiɛsaa yɛ sɛɛnamɔ hewɔ. Kɔkɔbɔi kɛ nitsɔɔmɔi. Shi suɔmɔmɛi, nyɛ lɛ nyɛkaia wiemɔ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo bɔfoi lɛ ewie eto momo lɛ. Amɛkɛɛ nyɛ akɛ, naagbee be lɛ mli lɛ, hefɛoyelɔi ni nyiɛɔ yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔnɔi fɔji lɛ anaa lɛ aaaba. Mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni kɛ mligbalamɔi baa lɛ, mɛi ni nyiɛɔ yɛ heloo naa ni bɛ mumɔ lɛ. Shi suɔmɔmɛi, nyɛ lɛ, nyɛtswaa nyɛhe nyɛmaa nyɛhemɔkɛyeli ni he tse jogbaŋŋ lɛ nɔ, ni nyɛsɔlea yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli, ni nyɛkwɛa nyɛhe nɔ jogbaŋŋ yɛ Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ mli, ni nyɛkwɛa wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mɔbɔnalɛ lɛ gbɛ koni nyɛna naanɔ wala. Mɛi ni ji jwɛŋmɔ enyɔnyɔɔnyɔ tsɛmɛi lɛ, nyɛnaa amɛ mɔbɔ. Mɛi komɛi hu nyɛshaa amɛ kɛjɛa la lɛ mli kɛherea amɛyiwala. Mɛi komɛi hu nyɛkɛ hegbeyeishemɔ anaa amɛ mɔbɔ, ni nyɛhia amɛtade ni amɛkɛ heloo jeŋba ewo he muji lɛ tete. Nyɔŋmɔ yijiemɔ. Shi lɛ mɔ ni yɔɔ hewalɛ ni ekɛaabu nyɛhe, ni nyɛkatrɛ, ni eŋɔ nyɛ eyadamɔ enunyam lɛ hiɛ, ni kpa ko bɛ nyɛhe yɛ mlifilimɔ mli lɛ, Nyɔŋmɔ kome ni ji wɔyiwalaherelɔ kɛtsɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo nɔ lɛ, lɛ aŋɔ anunyam kɛ agbojee kɛ hewalɛ kɛ hegbɛ aha kɛjɛ naanɔ agbɛnɛ kɛ naanɔ fɛɛ. Amen. Yuda wolo lɛ, enaagbee nɛ.